ya. Üf. Neden böyle bir başlık koyduğumu öğrenmek istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Demek ki siz nasıl öğrenmek istiyorsanız. Ve abone olursanız ve diğer videolarda da size bunu gösterebilirim. Hadi şimdi geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün çok eskiden hatta 5 ay önce yaptığım, pardon 4 ay önce yaptığım 4-5 ay önce yaptığım slime'ı sizlerle oynayacağım. Ben bu arada slime böyle çok sert oluyor. Slime bozulmasın diye ona suyu veriyorum. Ve böyle çok güzel bir slime oluyor. Birazcık arkadaşlar durun, ben birazcık kamerayı birazcık büyüteyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle bir saniye. Arkadaşlar kamera arada sırada düşebilir. Ben bunu kamerayla çekiyorum. Çünkü bu arkadaşlar kamera olduğu için arada sırada düşebilir kamera. Ay tablet. Çünkü tablet birazcık büyük. Slime arkadaşlar çok güzel. Sulayınca da çok güzel oluyor slime. Ve şöyle sesler çıkıyor. Çok güzel sesler çıkıyor. Ben de okuldan geldim arkadaşlar. Birden okuldan geldim böyle. Hemen ödevlerimi yaptım, okudum. Ya öğretmen 10 defa okuyun dedi. Ben 5 defa okudum. 5'ini de akşam okuyacağım. Aklımda hani hem daha iyi olur diye. 5 defasını sonra okuyacağım. Hemen yaptım, geldim hemen video çekmeliyim dedim. Tabletin şarjına baktım. Tabletin şarjı 3. Ya %3. Baktım tablete. Ben bu slime için o kadar uğraştım dedim. Ve bir yarım saat falan bekledim. Tabletin şarjı 18. Yani yarım saat değil de 15 dakika falan bekledim. Tabletin şarjı anca 18 oldu. Normalde 20 olması lazımdı. Arkadaşlar bakın şu çıtırtıya bakın. Çıtırtıya. Bakın. Durun olmadı. Şöyle açayım. Etti. Heh, şimdi bakın sesine. Durun şöyle. Ya arkadaşlar sesi evet biraz ince çıkıyor. Çünkü yani kaliteli, yani normal slime'ların sesi böyle incecik çıkar. Diğer slime'ların sesi neden öyle böyle çok çıkıyor? Çünkü onlar kimyasal madde katıyorlar. Ya ben slime ustasıyım. Bana sorun her şeyi. Tek bunu çok iyi yapamadım. Çünkü bu şey nedir o? Ta 5-6 ay oldu. Bir de arkadaşlar ben çok eskiden ilk slime denemesinde sim kattım, her şey kattım, böyle cıvık bir şey oldu. İkinci yapışımda harikaydı ama ikinci yapışımda böyle pembeydi ama oynadıkça şeye döndü. Nedir o? Oynadıkça işte böyle kırmızıya döndü, koyu pembeye döndü. Arada sakız çiğneniyor böyle, sonra çiğnendikten sonra öyle biraz koyu pembe oluyor ya, işte onun gibi. Ondan sonra bir tane daha yaptım, o da olmadı. Bir tane daha yaptım, o da olmadı. Bir tane mor yaptım. Aynı uzaya gitmek böyle kopuyordu aynı, hiç yapışmıyordu. Bir tane daha yaptım. O zaman da o da maviydi, çok güzeldi o mavi. Arkadaşlar mavi gerçekten 1 kilogramdı. Kiloydu pardon. Kilogram değil, 1 kiloydu. Gerçekten bayağı büyüktü şöyle. Böyle açtığımda böyle resmen yani bu masanın yarısıydı şöyle. Buraya kadar geliyordu. Ya boyutu işte buraya kadardı. Şimdi siz görüyorsunuz ama. Buraya kadardı boyutu. Şöyle çekince oraya kadar oluyordu.
Ama ondan sonra da bunu yaptım. Bu da çok güzel oldu ama en güzel yaptığım şeydi. 1 numara pembeydi, 2 numara. Yani 1 numara pembeyle maviydi, bu da 2 numara. Ama bu da güzel arkadaşlar. Böyle çıtır sesi. Çok güzel. Ben slime'ları çok severim de. Buradaki herkes bana slime yapabilir misin? Bana slime yapabilir misin? Ya durun, herkes nasıl yapacağım diyorum. Hayır diyorlar. Tabii bir tane Emrah diye arkadaşım var, hatta onunla Snapchat şeyi yapmıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Şey diyor. Ben ne zaman slime yapacağım? Ben de diyorum ki ya dur daha ben kendime ikinci slime yapayım. Sana öyle yaparım dedim. Daha kendime ikinci slime yapayım da arkadaşlarıma yapayım. Öyle sana da yaparım dedim. O da üstü kaldı yani. Çünkü slime çok istiyor o da. Oo. Arkadaşlar bakın. Ay şöyle çıtır sesi geliyor. Saçıma yapıştı arkadaşlar, çıkmıyor. Ne çıkıyor? Bakın. Gördünüz mü? Hiç kıl yok. Çünkü ben bunu yakıyorum. Bakın şimdi arkadaşlar 5 taş. 1 2 3 4. Şu da 5 4. Bu da 5 3. Yapıştı. Yapıştı. Bu da 5 taş oldu bakalım. Çok güzel slime'dan 5 taş oyunu, harika. Şöyle çekelim. Şimdi. Benim 5 taşım biraz kötü değil ya, kötü değil de taşlarla daha iyi oynuyorum. Bunlar hani yumuşak olduğunda her yere gidiyor. Yapıştı. Arkadaşlar kardan adam yapacağım. Bakın şimdi sihirli ellerimle. Gelin size göstereyim, durun. Bak, sihirli ellerimle burada duruyorum. Okus pokus kardan adam olur. Olmadı, nasıl yapacağım bir daha? Okus pokus kardan adam olur. Gene olmadı. Hadi bir daha durun. Bu sefer buraya geçeyim. Okus pokus kardan adam olur. Evet oldu, yaşasın. Benim kardan adam böyle değil. Arkadaşlar bu kardan adamı nasıl yaptığımın kamera arkasına bakabilirsiniz. Onda da komik şeyler. Tabii daha iyi yapıyordum. Dimininim, dibi dibi dim, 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 dim. Kurtarın beni. Kullarımdan astılar beni. Beremden de astılar. Beni kollarımdan astılar. Belimden. Artık bacağım da gidiyor. Diğer bacağımda. Artık. Dance. Kamerayı bu düşürdü. Ya artık nefret ediyordum ya senden ya. Yeter ya, yeter. Yeter. Git artık, istemiyorum. İstemiyorum, yeter. Elif, gel sana hediyem var. Geldim. Hediyesi var. Aç bakalım onu. Açayım mı? Evet aç. Bilmiyorum, açayım ya bana.
Ya bu ne ya? Of. Evet işte neden böyle bir açıklama koyduğumu, neden bu videonun başında bunu yaptığımı gördünüz. Neyse siz Elif'i dinleyiniz. Yani beni. Neyse arkadaşlar neden böyle bir açıklama koyduğumu gördünüz. Neyse arkadaşlar. Bunu çok seviyorum ben bunu. O yüzden sizi çiğneyeceğim. Yemedim arkadaşlar ama ısırdım, bir daha ısırmayacağım. Biz buna biz bununla boğuşuruz da. Bakın. Önünüzü açacağım. Ve videoyu kapatacağım artık. Yeter. Gülü. Gülü gülü gülü. Gülü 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 gülü. Bakın sese bakın sese. Bakın sese bakın. Oh. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın siz. Ben hemen yerime oturayım. Siz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olun. Lütfen. Allah rızası için bak arkadaşlar rıza diyorum. Allah'ını seven bana abone olsun. Zaten Allah'ını seven bana abone olun. Neyse. Bana. Arkadaşlar Allah için diyorum bana abone olun. Diyorum ki bu lafımı duyduktan sonra yani abone olmazsanız artık bilmiyorum yani. Ben beddua etmek istemiyorum ama bu lafı duyduktan sonra abone olmuyorsanız sizin tercihinizdir. Ama duyanlar demek ki Allah'ını sever. Neyse aman boş verin. Abone olmayan da sever. Neyse ben beddua etmeyeyim. Neyse beddua etme hiç sevmem. Neyse arkadaşlar abone olun. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize yakın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Böyle bu tarz slime yapmamı istiyorsanız abone olmayı veya like atmayı unutmayın veya alt kısımlara, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.